titik ringkas. Nah, yang boleh tuh. Titik ringkas. Nah, yang boleh tuh. Ngapa? Terus sekarang? Dari terapi sudah ya, ketemu wanita sudah ya. Nggak pulang sampai? Nggak pulang? Oh iya, udah nggak online ya? Oh masuk. Full tiga hari itu full dari pagi sampai sore sampai siang. Lumayan. Tangan ini. Nah. Silo. Nah. Tangan sini. Aku ngene, iki paling pagi. Oh, ada. Nanti kan juga lama enggak ke sini. Yang dulu sama pindah pernah. Sama dulu pernah ya ke sana yang Pak pindah ini. Lewat. Nah, atau yang oleh. Biasanya batik itu ada dua penyebab. Satu harga. Di sini angin Pak.
Dari sana. Ini tutup. Dari sini Mbak. Itu Pak sama duduk. Ada tanah. Kalau tidur terus tiba-tiba keluar tuh air biasanya itu asam lambung. Apa tuh maksudnya pas waktu garing? Kebanyakan apa? Waktu garing atau waktu apa? Atau sewaktu-waktu? Waktu-waktu